Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan, si benaken dage pekan doanta berngi si peempatken enda ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. I ja i bas berngi si peempatken enda pe iatenndu denga kami muat bagin i bas ngikuti pekan doa enda. E maka i bas pekan doa enda pengarapen kami mulai pembenana seh ku pendungina kari, Kam tetap si masu-masu, janah pe kerina si muat bagin anak-anakNdu, tetap ipasu-pasuNdu. Enda pengarapen kami, Tuhan, ibenai kami pekan doa kami enda. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami mindo penampat man baNdu. Amin. E maka sipuji Tuhan ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 66, siendeken ayat 1 saja. Use kin Tuhan, KesahNdu si Badia man kami ras teman, di pulung ja pagi ia, ajuklah kami pe megegeh ras teguh, lah i bas kami pe KesahNdu enggeluh. Pendilo Dibata man bangsaNa guna nggeluh jadi pasu-pasu erpalasken Jeremia 29 ayat 4 seh 7 enda siogeken alu responsoria. Tuhan si Mada Kuasa, Dibatandu Israel ngataken man kerina kalak si enggo isuruhNa iangkut tertaban ku Babilon i Jerusalem nari, "Pajekkenlah rumah janah tetaplah kam ringan i je." Irancangndu, ibabaindu geluh bangsandu, Tuhan, amin lit i bas pembuangen, la kepe itadingkenndu. Tetap ipersingetindu geluh bangsandu. I bas jaman enda pe Tuhan enggo ngaturken geluh kami i bas ingan kuta, kota i ja kami tading genduari. Saitun. Enggo pajek rumah kami, ipebelin-belin kami anak kempu kami, ipetandaken kami Kam man bana kerina. Suanilah peken jenari panlah ulihna. Taneh si berendu man kami, i je kami ringan kuh pasu-pasundu, i je kami ergegeh nuan sinuan-sinuan, nuan keleng ate, nuan kiniulin arah kerina dahin kami si erbage-bage. Erjabulah kam dingen pupuslah, kenca bage pejabu ka anakndu maka ia pe pupus ka, arus maka ertambah-tambah deligenndu labo erkurangna. Moria. I bas pemasu-masundu reh tambah-tambahna beligan kami, reh teremna kami guna ndalanken kerina si mehuli si nisurakenndu. Erdahinlah ku kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Mamre. Asa gegeh ngasup kami, enggo kami erdahin janah tetap kami notoken jabu, kuta, pemerentah ras kalak si deban si radu ras kami ngiani negeri enda. Mbelin kal arapen Dibata nandangi kita, sikataken bujur man Dibata si enggo mere tanggung jawab si mbelin man banta arah ende-endenta ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 99 ayat 1. Dibata si Telu Sada, Bapa, bas kuasa doni nari. Pengakun dosa kerna langa tutus notoken kegeluhen bangsa ras masyarakat, enda si iogeken anu ras pastoria. Dibata mere kegeluhen man banta, iberena taneh guna kegeluhenta, kita ringan i bas kuta, kota, negeri enda. Mbelin sura-sura Tuhan man banta gelah kita jadi pasu-pasu, naksiken keleng ate Dibata, nerangi si gelap, nuriken kebenaren, ndalanken keadilen. Kuga nge enggo tanggung jawabta ngelakoken si enda kerina? O Dibata kami, mekuah min atendu, megati la terukuri kami si enda kerina erkiteken kami ngukuri diri, keperlun ras kelompok kami saja. La kami mediate kerna si enda, megati kami ikut i bas si la payo e. Dibata, la saja ndilo kita guna ngelakoken dahin keleng ate, tapi pe ikut muat bagin pekena-kena inganta tading, pesikap si ceda, nehken pengajaren si mehuli man ise pe, kuga pe situasina dingen i ja pe kita ringan, si renungken enggo nge si buat baginta i bas si enda kerina. Kita arus tetap nehi sura-sura Dibata e, alu tetap ertoto, notoken dirinta, notoken jabunta, notoken sada kutata, sangkep geluh pemerentah, erbage-bage kejahaten, pinakit sosial ras kerina kecibal si lit i sekelewetta. Enggo nge kita tutus buat bagin i bas notoken si enda kerina? Alemi kal kami, o Tuhan, pertoton kami megati terjeng diri ras keperlun kami saja. Sidahi Tuhan, siakuken kinilatusenta arah ende-endenta. Kitab Ende-enden nomor 190 ayat 1. Ola Kam lupaken aku, o Yesus Tuhan, amin mbue kal dosangku, masap kerina bang. Yesus, Yesus, sampat aku lah, bas Kam saja aku pulah, kepkep aku lah. Pengalemi Dibata man kalak si ngakuken salah dosana. Dibatanta, Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng atena. Man kalak si ngakuken salah lepakna isehkenna pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 18 seh 19, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo pirik bagi tengkuang, Kuulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man Bangku, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda." Bage me keleng ate Dibata man banta kerina anak-anakNa. E maka sikataken bujur, sinanami perkuah ate ras keleng ateNa man banta alu ngendeken. Kitab Ende-enden nomor 402 ayat 1. Perban kekelengenndu, tebusindu dosangku, alu mamur darehndu, geluhku jadi mbaru. Asa ngasup gegehku, kuikut rikutken kataNdu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Sope langa sidengkehken renungenta i bas paksa enda, mari sipesikap pusuhta ras kita ertoto. Ate kami, Tuhan, ndengkehken kataNdu, e maka sampati kami perpulungenNdu begikenca, dingen sampati, ajari, kemahenNdu alu kuasa Kesah Si Badia, gelahna banci tangkas kataNdu ipesehna man kami kerina. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami mindo penampat man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas paksa enda ibuat erpalasken kitab Kejadin 18 ayat 16 seh 33. Kejadin 18 ayat 16 seh 33, bagenda katana man banta kerina. Pemindon Abraham kerna Sodom. Kenca bage lawes si telu kalak ndai ku sada ingan, janah i je nari banci ia natap kempak Sodom. Abraham pe ikut naruhkenca. Nina Tuhan i bas ukurna, "Labo pada Kubegi-begiken man Abraham kerna kai si nandangi Kubahan. Kesusurenna jadi sada bangsa si mbelin ras erkuasa pagi, janah arah ia Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Enggo Kupilih Abraham gelah banci iperentahna anakna ras kesusurenna gelah erkemalangen man bangKu, janah ilakokenna kai si benar ras bujur. Adi bage, Kusehken pagi man bana kasa kai si enggo Kupadanken." Kenca bage nina Tuhan man Abraham, "Lit pengadun si mberat kerna perbahanen si melket i Sodom ras Gomora, dosana enggo seh belinna. E maka ngincuah ateKu ku jah pepayosa tuhu tah lang pengadun perbahanen si malekat melket e." Kenca bage dua i bas temuena ndai nerusken perdalanenna kempak Sodom, tapi Tuhan tading ras Abraham. Ideheri Abraham me Tuhan nina, "Tuhu kin imasapkenndu atendu kalak benar radu ras kalak jahat? Adi lit kal 50 kalak i je kalak si benar, icedakenndu ka kerina kuta e? Lang atendu iselamatkenndu erkiteken si 50 kalak e? Tentu la atendu munuh kalak benar radu ras kalak jahat e, la banci jadi, la banci ilakokenndu e. Adi icedakenndu kin kuta e, tentu bali ibahanndu ukumen kalak benar ras kalak jahat, enda la banci jadi. Adi bage la bujur perbahanen hakim kerina doni." Ngaloi Tuhan nina, "Adi lit 50 kalak Kujumpai si benar i Sodom, la Kucedaken kuta erkiteken si 50 kalak e." Nina ka Abraham tole, "Ola atendu merawa adi kuterusken ngerana ras Kam, Tuhan. Aku abu taneh, Kam ngenca, la lit hakku ngataken kai pe man baNdu. Tapi banci jadi 45 kalak ngenca lit si benar, labo 50 kalak. Icedakenndu ka kerina kuta e erkiteken kurang lima kalak?" Nina Tuhan, "La Kucedaken kuta e adi lit 45 kalak si benar i je." Ngerana ka tole Abraham, "Kuga adi 40 kalak ngenca?" Ijabap Tuhan, "La Kucedaken adi lit 40 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam nembeh, Tuhan. Ngerana denga nge ateku, kuga adi 30 kalak ngenca lit?" Nina Tuhan, "Adi lit i je 30 kalak, la Kulakoken e." Nina Abraham, "Kupiherken enda ngerana man baNdu, Tuhan. Kuga adi lit 20 kalak lah gia?" Nina Tuhan, "La Kucedaken kuta e adi lit i je 20 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam merawa, Tuhan, ateku ngerana sekali nari kal. Kuga adi lit 10 kalak ngenca?" Nina Tuhan, "La Kucedaken kuta e adi lit Aku ujumpa 10 kalak si benar i je." Kenca Tuhan enggo dung ngerana ras Abraham, lawes Ia, janah Abraham pe mulih ku inganna. Seh jenda pengogen Kata Dibata man banta kerina. Perpulungen Tuhan, mejuah-juah man bandu kerina. Bujur ninta man Tuhan, erkiteken pasu-pasuNa kita iantankenNa mengket ku berngi si peempatken i bas pekan doanta tahun 2020 enda. Perpulungen ni Tuhan, ngerana kerna Sodom ras Gomora, minter teringet kita kerna kemelketen kuta e si erbahanca merawa Dibata. Kepeken kemelketen kuta e enggo ndekah beroperasi, enggo ndekah terjadi i je. Agi tempa la peduli Dibata sehingga kerina si terjadi i je terlepas bage-bage saja, terjadi bage-bage saja, bage tempa-tempa adina si. Ternyata informasi kemelketen kuta e seh ku Dibata, erpalasken utusen si iban Dibata kempak Sodom ras Gomora ndai. Lit informasi si ibegina, janah ketika Tuhan mendengar informasi itu, labo seh ngasa je ia percaya dan langsung dia menindaklanjut. La, adina si nande i bas renungenta, maka ketika Tuhan mendapatkan informasi itu, dia mengutus orangnya, dia mengutus orangnya untuk pergi ke Sodom ras Gomora. Paksa si e, i bas si enda perpulungen kekelengen Tuhan. Tuhan tidak percaya begitu saja dengan informasi, tapi dia harus yakinkan si terjadi i bas si e. E maka banci ka kari si bandingken i bas ayat 20 seh 22. I bas perjumpaan Abraham ras Dibata i Mamre, janah nerusken perdalanenna ku bas ingan, gelahna banci i bas sada ingan ndai guna ingan kalak enda natap ku pulau Sodom ras Gomora, ku bas pulau Sodom e itatapna janah nina ercakap-cakap i je. Lit respon si cepat antara Abraham kepada Tuhan, kepada Dibata, memakaikan waktu yang sedikit setelah ditinggalkan orang persuruhen Dibata ndai guna terus ku kota Sodom, janah i je ipakeken Abraham dengan sangat bijak ketika memiliki kesempatan ngerana ras Tuhan, nina penungkunenna i jenda ikatakenna, makana, kai nge enda si terjadi? Abraham ingin mengetahui uga kerna kelanjuten ataupun nasib kalak si tading i Sodom, bage pe uga kelanjuten kerna kota Sodom enda. Jadi, piga-piga hal si erbahansa lebe nembeh ate Dibata atas informasi-informasi yang dia terima, nembeh kal ate Dibata nina erkiteken enggo meluat i je. Ikatakenna piga-piga di antaranya, e mekapken menganggap ntah pe mendapatkan informasi bahwa merangen kal kalak si tading i kota Sodom enda ndai nandangi pangan. Merangen kal, erti merangen i jenda la iperdiatekenna kalak si musil, si kelihen, si melihe, si muas i je, padahal ada berlimpah ruah di sana. Si peduaken, ada terjadi kesenangan hidup. Mungkin i je semacam penyakit sosial terjadi, si uga macamna pe penyakit sosial enda terjadi i bas si e. Si peteluken, la ia nampati kalak si musil. Butuh kal pe kalak si musil ndai je, la lit, la isampatina. Banci sibayangken suatu kota yang begitu sangat maju, di pinggiran kota itu pasti ada sekian persen yang membutuhkan penampat. Banci sinen kota-kota besar di dunia ini, meskipun bagaimana majunya, tapi sekian persen di pinggiran kotanya atau di pelosok kotanya jauh dari pandangan dan pemikiran kita dengan kemajuan negaranya. E makana i bas enda seterusna ngelakoken kejahaten, erbage-bage macam ngelakoken kejahaten, i je ilibatkenna dirina. E makana terjadi kesombongen, kiniganjangen ukur. Janah i bas enda perpulungen kekelengen Tuhan, ada satu prinsip yang terjadi dalam kehidupan orang-orang yang hidup di Sodom e mekapken. Ikatakenna, kesenangan hidup menjadi sebuah tujuan. Kesenangan hidup menjadi sebuah tujuan. Erkiteken e, makana melala kal dosa kota Sodom enda. Adina sinen secara geografis, dan itu adalah menjadi penyebab, salah satu penyebab orang-orang yang tinggal di Sodom enda ndai erbahansa ia, ikatakenna bagi sada prinsipna, kesenangan hidup menjadi suatu tujuan dan dia tinggi hati, bage pe terjadi kesombongan, merangap nandangi pangan, erkiteken secara letak geografis dan secara alam, ia sangat subur. Tanehna subur i je, melala lau i je. Arah enda erbahansa kalak si ringan i kuta Sodom enda, perukurenna si tading i je ngatakensa makana, lanai perlu ngelakoken kai pe, lanai bo Tapi ternyata itu yang membuat dasar kita tinggi hati, kita tidak peduli kepada orang lain. Janah arah e perpulungen Tuhan, kekayaan yang dipandang mata dan dinikmati oleh jasmani kita tidak menjamin kita bisa menikmati ataupun kaya secara rohani. Malah sebaliknya, kekayaan yang kita pandang dan kita lihat di depan mata kita yang siakap kin e banci erbahansa kegeluhenta luar biasa senang. Kesenangan hidup di dunia ini mungkin bisa kita dapatkan, tapi kesenangan secara rohani kita tidak bisa dapatkan, bisa saja. E maka Dibata ersura-sura ngerendengken kota enda. Erkiteken lanai pas bagi si niarapken Dibata kota enda, enggo melket akapna. Adina si nen Lot, uga Lot memilih kota ini menjadi tempat tinggalna kade-kade Abraham enda, makana erkiteken letak geografis ndai, erbahansa dia memilih hidup bersama dengan keluargana i je, erkiteken hasilna alam yang melimpah ruah. Nggeluh pe kari aku je atena. Ternyata apa yang dibayangkan oleh Lot i jenda salah i lebe-lebe Dibata. Makana Dibata ternyata tidak melihat apa yang kita lihat secara mata, tapi Tuhan melihat jauh di dalam hati kita. Kebayaken si tuhu-tuhu nina Tuhan. Erkiteken si e nge, makana Dibata ernembeh ate, lanai lit bayak secara pusuh, lanai lit bayak kekelengen, lanai lit i je erdasarken kiniteken. Si inanami perpulungen ntah pe kalak si tading i kota Sodom enda, dan lain-lain sebagainya bagi si eteh ras-ras. E makana merawa ate Dibata, makana apa yang terjadi? Beruntung sekali lit i je Abraham, si dia bukan hanya peduli dengan keluarga Lot, tapi dia peduli dengan keberadaan kota Sodom enda ndai, ras kalak si tading i je, khususna kalak si benar. I bas percakapenna, i bas waktu si ipake Abraham ras Dibata guna ercakap, dan dia dengan bijak memakai waktu yang sedikit itu tadi, lit i je penungkunen sebanyak enam kali. Penungkunenna enda berupa tawar-menawar. Lit penungkunen, lit tawar-menawar, lit jawabenna iban Dibata. Guna tetap ukur Abraham, uga kecibal kegeluhen kalak si benar adina lit i je. Enem kali. Enem kali penungkunen Abraham man Dibata. Si pemena ibandingkenna, Tuhan, adina lit kalak 50 kalak si benar i bas kota e, e nge erbahansa Kam makana ngukum ia, nina. Adina la gia lit si peduaken, adina la gia lit 50 kalak ndai, tapi 45 lah gia, Tuhan. E erbahansa Kam ngukum kalak si benar ras si jahat alu hukumen si seri. Adina lit ka kalak si la ngenca seh 45, tapi 40 ngenca, Tuhan. 40 ngenca kalak si benar i je, apakah sama Kam menghukum dia? Adina lit ka i je 30 ngenca, Tuhan. 30 ngenca kalak si benar, apakah sama hukumannya dengan orang yang berdosa si jahat i bas e? Adina lit ka 20, Tuhan, apakah sama? Seri penungkunenna ras 10 kalak. Adina lit 10 kalak i je, Tuhan, si kalak bujur, apakah Kam harus menghukum mereka sama dengan kalak si ndai kerinana, nina. Jawaban Tuhan tetap konsisten, perpulungen kekelengen Tuhan. La Kuukum, adina lit gia 50, lit gia 45, lit gia 40, lit gia 30, lit gia i je 20, lit 10 kalak pe, la Kuukum kalak ndai kerina. Tapi Tuhan tetap menepati janji-Nya. Dia tetap menunjukkan keadilan si terjadi bas ia. Dia akan lebih bagas si adil. Apa yang dilakukan Tuhan? Tetap kalak si jahat harus ndatken hukumen, tapi kalak si benar harus ibebasken arah si jahat nari. Itu yang dilakukan Tuhan. Arah enda perpulungen kekelengen Tuhan, enggo tetap ukur Abraham. Adina bage nina Tuhan e, enggo tetap ukurku, nina. Kepeken la bali hukumen kalak si jahat, tapi kalak si benar ibebasken dari orang yang jahat, ipeserap. Kita enda pe bage. biasa nge terjadi bas kegeluhenta. Apai kalak si gutul-gutul mehangke kita guna jumpa ras ia. Apai kalak si profesina si la ngena ate Dibata, la kita nggit erteman ras ia. E terjadi secara tidak sadar kita. Amin pe nina Tuhan, ikatakenna, isuruhna kita makana pertemani kalak e, ula pesirang. Tapi secara kita manusia tetap lit sekat-sekatna si bahan. Itu yang terjadi, si idah kenyataanna genduari enda. E makana arah si e perpulungen Tuhan, arah cara si ibahan Dibata guna nehken keadilen man kalak enda ndai, e bas ketetapen ukur Abraham, perpulungen kekelengen Tuhan, sambungen ras temanta bas wari enda. Mungkin pe tema enda banci e sada tanggung jawab, e mekapken ertoto guna kejuah-juahen bangsanta. Arah tema enda bagi perenungenta, banci jadi, banci jadi kita ditunjuk Tuhan untuk notoken bangsa ras negaranta enda. Banci jadi ka bangsa ras negaranta enda tidak jauh beda dengan keadaan situasi kota Sodom ras Gomora. Banci saja terjadi. Ntah mungkin bas lingkungenta pe banci saja e terjadi. Tapi bas berngi si sendah, jadilah kita bagi Abraham, si peduli nandangi kejuah-juahen bangsana, si peduli nandangi kejuah-juahen orang yang tinggal di bangsa itu. Gelahna kita jadi banci perlu doa bagi negara ras bangsanta, dingen pe kejuah-juahen idatken negara ras bangsanta. Dengan keadaan genduari bangsa ras negaranta, banyak kejadian-kejadian, kejahatan-kejahatan si berupa kejahatan secara fisik, secara mental, bahkan mungkin kejahatan di media sosial sekalipun, bahkan mungkin kejahatan-kejahatan si la terukurken kita pe, genduari melala kal macamna kejahatan enda. Mungkin hampir mirip dengan kota Sodom ras Gomora. Lanai lit i je kebayaken kekelengen, tapi litna i je kebayaken, e mekapken menjadi kesenangan hidup itu menjadi tujuan kegeluhen. Uga-uga kalak, uga-uga, yang penting bagianku. Uga-uga kalak si deban, kuta si deban, la masalah, yang penting kutaku enda. Adina macik kuta enda, tentu negara enda pe kena nge. E maka arah enda perpulungen kekelengen Tuhan, meskipun mungkin negara kita la gia bagi kota Sodom ras Gomora, tapi mungkin ada kemiripan, seri si terjadi, banyak bagi kita ngalami kejahatan. Tapi jadilah kita terang, pembawa terang bagi kehidupan bangsa ras negaranta. Adina la gia kita banci tampil untuk terdepan menuntas si e kerinana, jadilah kalak si ertoto, peduli arah pertoton i bas negaranta enda, gelahna banci turah kenyamanan dan keamanan, baik pe dengan keluarga-keluarga kalak si deban. Abraham tidak peduli dengan satu keluarga, satu keluarga Lot, tapi dia peduli dengan kota itu dan dia peduli dengan orang-orang yang tinggal, sehingga orang benar dia perjuangkan haknya. Perpulungen kekelengen Tuhan, bage ka nina terjadi bas negaranta enda. E makana jadilah kita jadi bagi si ngena ate Tuhan. Dibatanta alu sabar, bagi Ia nimai alu sabar penungkunen Abraham ndai. Dia sabar sekali guna nimai pertobatenta ras pertotonta guna bangsa ras negaranta enda mejuah-juah. Aku ras kam tugasta e ras, aku ras kam tanggung jawabta e selaku jadi anggota warga negara Indonesia. Dibata si masu-masu katana ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ipeseh kami. Jadiken kami, Tuhan, peduli nandangi bangsa ras negara kami. Gelahna banci arah pertoton kami pe banci negara kami enda, bangsa kami enda hidup nyaman, aman, tentram bagi si ngena ateNdu, Tuhan. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ipegegehiNdu kami, Tuhan. Amin. E maka seh paksana kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak i bas ukurta. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si songkeleaken, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Rusur Kesah Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sapaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas paksa enda Kata Dibata si jadi palas persembahenta i bas berngi peempatken pekan doa nina i bas Jona 2 ayat 9, "Kuendeken kap puji-pujinku man bandu." Kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken. Sebab i bas Kam nari kap rehna keselamaten, Tuhan. Tupung kita maba persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Ia ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 354 ayat 1. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Pertoton persembahen ras sapaan. O Dibata kami si perkuah, Kam enggo ngkuhi kegeluhen kami alu kerina si mehuli. Ipasu-pasuNdu geluh kami, dahin, usaha, ras juma-juma kami. Enggo ialoken kami pasu-pasuNdu i bas paksa enda, reh kami maba pengataken bujur kami man baNdu. Alokenlah, o Dibata kami, dingen pindo kami, tetaplah pasu-pasu kami ras kerina dahin kami. Begiken min toto kami, o Jahwe. Ertoto kami, o Dibata, tetap kal ipepayoNdu geluh kami, tangkas kal kerina dosa ras kesalahen kami i adepenNdu. Ula kal Kam ertaktak, o Bapa si perkuah, mindo kami, desken Abraham si mindo man baNdu, ula kal iukumNdu kami. Erpadan kami guna tetap jadi kalak bujur, adil, benar, gelah arah kami anak-anakNdu banci terkelin kuta ras bangsa kami. Begiken min toto kami, o Jahwe. O Dibata, idah kami la sitik reh pinakit bencana si erbahan kami mbiar, erbage-bage pinakit sosial si jadi erkiteken kekutulen manusia, sampati kami gelah la kami ikut ku bas perbahanen si erbahanca ceda ukurNdu, ajari kami gelah ngasup nerangi si gelap e. Begiken min toto kami, o Jahwe. Dibata si tetap sabar begiken pertoton kami, paksa enda, o Dibata, ertoto kami nandangi kerina kegeluhen perpulungenNdu, gelah namin kerina perpulungenNdu lit i bas mejuah-juah, janah banci tetap ipakekenna dirina guna keterlibatenna i bas lewat i bas kerina kejadin-kejadin si terjadi i sekelewetna bage pe bangsa ras negara kami. Alu bage Tuhan, kerina perpulungenNdu ngasup jagai dirina guna banci jadi sentudu ras peradi Tuhan. Bage pe Tuhan, arah kerina kegeluhen perpulungenNdu dengan situasi erbage-bage erkiteken COVID-19 enda pe Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami, dingen pe banci kami tetap notoken bangsa ras negara kami mejuah-juah alu si e kerinana, Tuhan. Begiken min toto kami, o Jahwe. Enggo siidah uga saberna Dibata i bas engkelengi kegeluhen manusia. paginku nutuhken kegeluhen masyarakat ras bangsaku, Tuhan. Dibata tetap saber ngimai pertoton anak-anakNa, kuga dage ninta. Aku, si Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, erpadan tetap nggeluh i bas pertoton. Sipeteguhi perpadanenta ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 182 ayat 1. O Tuhan, Kam tetap, tedehku man baNdu, arapku lalap Kam nemani geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. Mari radu ras kita ertoto erbahan pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kin kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, tetaplah ertoto dingen tehlah maka pertotonndu jadi pasu-pasu nandangi masyarakat i ja kam tading. Ipengasup Dibata kam alu nehken pasu-pasuna, alokenlah pasu-pasuna. Tuhan masu-masu kam ras jumanndu, Tuhan masu-masu kam ertuah bayak, Tuhan masu-masu pendahin.